Mientras que en Chiapas, decenas de casas del Centro Histórico de San Cristóbal de las Casas se quedaron sin techo por el paso de 2 trombas registradas ayer por la tarde. El fuerte viento también provocó que los árboles se cayeran, una persona resultara lesionada y varias colonias enteras se quedaron sin luz. El ejército mexicano aplica el plan DN3E para ayudar a la población afectada, especialmente a los locatarios del mercado José Castillo, quienes corrieron el peligro de que sus lonas y puestos se los llevara el viento. Por manos de la cola del diablo. ¡Te lo pido, padre! ¡Te lo pido! ¡Páralo, páralo, páralo!